Persembahan nan elok perundangan baik dianta sampai bekeh Sutan Sati. Lalu itu Suguh pun Sutan surang nan diimbau nak basamolah ninyak mama nan saling kaduduk nan saliri barih di tengah nan saedaran bando di tapi langkuk nan adianya sembah kasutan ditibukan. Bana tuan. Minta ampun ambu kepada Allah, maaf diminta kanan banyak pengulu ninyak mama nan gadang basa batuah nan bapucuk sabana bule nan baure sabana tunggang. Alim ulama jotu angku cadiak pandai pagaran kokoh du balang jo panglimu manti pegawai adat nan mudo arif budiman bundo kanduang samo di dalam sambahan ambu jo. Bana tuan. Lah tarang cuaco budi nyato di dalam paham aka jaleh di hati nan tasimpan baca hayo ka iman taguh tasinta nie mauraikan uji pangana katapian nak jaleh pasia dipandang nak nyato pulau idaman di pantai ombak batalun diriak karang mahampih di sinan bayang buya. Tu bana. Kok badan diri ambo ba umpamo sampan tuwo kabadayuang galah lah patah rasu suli kabalaya tapi Sutan dek cinto kalauit lah ba musim niat katapian saja dahulu walau kahanyuit di galombang sapihan dayuang kadipakai. Tu kato. Nak jan batilan hati sunyi indak naraco sajo katimbangan paham de aka kok laibana de adat nganyam raso limbago karangan budi nan dibau dari balai gadang eten di luak tanah data didake linggundi bungo didake pucuk awa batu. Tu bana. Nyatolah budi nan paguno umanat dari dang tuangku sapihan daun nak katangkai nak jaleh ganggaman buah kok tarapung nak nyatuhani kok tarandam nak nyatu basah. Bana tuan. Lah diaga di dalam pandang lah janih muaro tanang lah sajuk tempek balinduang lah tarang gunung dek kabui lai sagetik nan kadibaco niat di hati ambo nyatokan. Bana tuan. Lah sah janji nan bakarang tarang nyoba mato hari pagi dari jauh Sutan lah tibo niat nan suci di dalam hati labuh nan golong alah baturui jalanan pasa alah batampuah. Bana tuan. Nan ba umpamo orang balaya dicaliak tapian tanang dipandang bintang pelayaran sampan sudah pandayong kokoh kinilah balaya menyisih riak lah tibo di tapian izin balabuhkan alun jaleh kini terapung apung sajo di dalam angan. Tu bana. Kini ba itulah di Sutan nak sah mukasui sampai nak nyato niat kubulih nak jaleh di dalam ganggaman paham itikat nan dikanduang. Nak sah kapa balabuhnyo nak nyato sawah kami jatuhkan nak bapituah dari Sutan. Sekian bana disampaikan bagi Sutan. Sebanyak buah perundingan tuan nan tak anta kepada ambo itulah kato sabananyo. Tu bana. Nan bak pa patah dinan tuwo jadi ibarat dinan tahu. Tu kato. Timur nan duo je salatan barat je utaro panyudahi sapir balahan tigo jurai sajurai kaluak agam sajurai kaluak tanah data sajurai karena 50 di dalam alam Minangkabau. Tu bana. Kalau ba itu kato tuan kato di bau je mufakat bana diambil jo bayo kapado ninyak nan jo mama lailah kok dalam adat nan. Yo lai tuan. Alua jalan baturui suri banang tuladan kain cupak panuh pusako tatap gantang lah duduk jo enggeran menurut cupak jo gantang rila jo maaf ambo minta jo bana Sutan ambo jalang. Lakukan tuan. Di kebanaran Sutanan katangah sambah tatumpah balim bagulah nyato batempo adai dek taruh pandangan matu pidoman lah tibo dinan tarang lukisan agak jojangku kayu bauku jo balabeh diambolah tentu alamatnya. Bana tuan. Dan bak papatah kato adat patitih cupak jo gantang cewang jurupo bamuka sui malan tiang mahadang tampuak tentu kabuah alamatnya. Tu bana. Supaya buah naknya masak nan jan gugua ditimpuri buik Sutan batenggang pado adat sebab pakaian dek pengulu sifat dek ambo membanakan. Julai Senti Nak berundiang je Sutan. Mencak Ustaz. Sungguh pun Sutan surang nan diimbau dek kampuang bapaga buik nagari bapaga undang imbau ke Sutan ditibokan. Tu benar. Indak basibak je basisih indak bainggo je babateh gadang ketek tuwo je mudo di lingkuang bana kasadonyo. Tu benar. Nan duduk di ruang tengah basanda di ruang tapi bamain ereng jo gendeng bapakai baso jo laku tagah dek pemainan adat galanggang sidiak jo bana ba itu adat tanah Minang. Mananya Ustaz? Dipandang arah ke lautan ayenyo babondong ili awanyo baturak mudiak masaklah kumpai jo cikarau panuah sitawa jo si dingin tawa lah lamu tasadio barulah kini taliliknyo. Tu benar.
talimpah ka batang tubuh sehat anggota ketujuhnya badan kembali bakna lamu Ustaz. Sabananya Ustaz. Ambil umpama orang bakabun mula limbayuang ka ditanam titiaklah air dari langit jatuh ke bumi jadi semua nan balun bamuaro tabiang nan balun basarasah talago nan balun baulaan. Tu benar. Dek lamu bakal lamuan musim tibo bahujarat hujarat tibo bawakatu tibo wakatu iko kini. Tu kata. Pihak kapado si pangkalan mencari hari nan elok kutiko nan bayi tak kalau masuk nan dahulu. Tu benar. Sekarang dapatlah hari nan elok kutiko nan bayi di malam semalam nan ko dek sirih lah balapehkan kanagari nan bau ke kampung nan bajorong. Sabananya Ustaz. Maning anak muda maningke janjang mana pihak bandua mencabiak sirih mandayang pinang menyampaikan padah kanamonyo. Tu kata. Adat padah nelah sampai tinggi karambia nan sabatang pucuk dilingka awan bego disakah anak bidodari niniak dipanggian nelah datang mamak dituntut pundah tibo si pokok adia mananti. Yo benar. Di si pokok adia mananti tampik menyampaikan segala niat kamalapakan segala kawa. Yo kata. Niat nan ka disampaikan kawa nan ka dilapakan karano ado bana nan taraga suatu paham nan tak kiro Allah kau kuah bana diketengahkan ikolah bana dan tak sampai Sampai Ustaz Siti. tak kirolah Tuan Ustaz Gindo. Yo lay Ustaz. Timbai kau dalam ragan. Rancak. Ai Ustaz Siti. dia lagi Timbanyo kau dalam Ustaz. rancak sekarang Aku timbanyo kau dalam Ustaz tu kini di sebanyak buah kau dalam Ustaz yang tak kepada ambo indak ke dititih batang indak ke ditikam jajak dititih batang kuknya lepuk ditikam jajak kuknya lepua jawabnya saja diadokan. tunjuk Ustaz Tindi gunung nan bak awan jinak bak bangau parapati nan jinak ke ambo cakau nan lia di angan-angan. tu bana Entah kok salah paham ambo nan bak santano orang manjai diputar di paliang-paliang diinjak jo kaki kanan entah manikam nan bak pinjai. bana Ustaz Jauh menyangwa bak si koci ukuran baju paruh tubuh dipakai selalu hari sedang dibimbang nan bak kian sadanga pinjai nan lah patah sadanga banang nan lah putui tapi rasanya penuh dingin takui tak jadi nan bak kian tapi sementang pun bak itu tu bana takabui asok kapak api kapal menuju pelabuhan riak memecah tentang ko ombak basa buang di utara hari nan sedang pukul 1. bana Ustaz Kato surang dibulati, kato basamo dipakyokan, kato dibawa jemu pakat kepada niniak dengan mama mananti tibu di sultan melega tibu di amboli kok banana itu ustaz. ayah mas tan pengulu Yo lay senti. faedah bana diantah sampai paham diadu bakeh sultan nan bak pepatah dinan tuwo jadi ibarat dinan tahu. Tu benar. Rajo Arab bijak darmawan memakai mangkuto asu-asu lilitan ameh jatuh jati elang gumelang cahayonyo cahayo tagambah ke lautan pakaian anak bidodari balahan anak di sarugo. Tu benar. Kalau bak itu kata sultan kato baulah jamu pakat bana ambillah jobayo kapado niniak nan jo mama dalam adat ambo menanti. Memang ustaz. Yo lay. Sungguh pun jo ustaz ambo barundiang bukanlah diri sultan surang batinnya kita nan basamo lompek dibari basi tumpu cancang dibari balandasan sambah dibari batumbuan kasutan tumbuan sambah. Lalu Ustaz. Taga ada imbau nan sakali di awal kataunan sepatah salam tatabua kanan rami sambah tajelo kanan rape nilai samu tadanga di batin samu taimbau. Yolah. Aluaran niat dengan nazar kawa sengaja dalam hati samonyo akan disampaikan nan kato yo ba itu namun ba ato anyolai. Yo. Di lembak di lempih pulau di lembak nan bak kain kapeh ditanam rang muaro tanunlah lamau tabang kalai banang terentang dalam suri turak bakumpua ke pasonya Yolah. dipacik tali pilin tigo buhuan nan kokoh nak jantangga nak arek simpai nan sati mulonyo disebut nan taraso takana mangko bakatokan. Yolah. Balaya kapa ju kamudi hendak menjelang tanah Banten kapa dilepeh sebulan do rundiang tagayan dengan batin mulanya suri ke disampaikan suri nak sampai ke kemudian Sampai kan Ustaz.
Dek alua suri nan tergunjai sampai di hari nan kepetang lah dilepeh anak nan mudo nan cepek kaki nan dengan tangan ke nagari nan baumpuk sampai ke kampung nan bajorong maningke janjang manabiak bandua mancabiak siriah mendayang pinang menyampaikan limbago padah ke namanya Yolah. Alimbago padah nan lah sampai adat kulan siang nan lah lapeh tinggilah karambian nan sabatang pucuk di lingkar awan mego di sekah anak bidodari. Yo. Niniak dipanggian nan lah datang mamak dituntut pun lah tibu di sepeko adia mananti. Yolah. Di sepeko adia mananti tentu niat nan kadi sampaikan kawanan kadi lepakan. Yo. Pulah niat nan kadi sampaikan kawanan kadi lepakan yo di silang bana pokok di karajo bana pangka. Banas. Dek karena ada bana nan taraga suatu paham nan takiro alah ko ukua bana diketengahkan. Adi ambo tu kini nya mama tan ya ambo kato alun le jawab kayuang alun le basamboi. Yo. Adi kato nang kepan jawab nyo di kayuang nang kepan jambut nyo. Yo kula nang pajapu kali mama wah oke stan wah. Di mana kewenangan Sultan Sepatan? Ya baca stan. Mana Sultan? Ilai. Sepanjang buah kewenangan Sultan dan tanta kapado ambo Allah cuba tataga nambah si adat terentang nambah pakailah katobanan nambah itu. Gimana? Tapi sungguh samantang pun mbak itu pusako duduk basamu nak bayo samantara duduk dengan tua bana diminto. Gimana? Kato di bawah jomo pakat bana diambil jo bayo lai ko dalam adat nambah itu Sultan. Mas tu besar. Iya guys lah. Dah mana di antas sampai faham dia du bakeh sultan nampak pepetah di nantu jadi ibarat di nantau Yolah. kayu banamo erak gembang buahnya intan dengan podi indah dan bukan alang-alang baturap dengan ameh urai tepatan putih dari langit. Kalau pak itu ketua sultan mendengar perundangan dari sultan senang rasanya dalam hati raso diureh ayam mama bagai disiram ayam ambun. Yolah. Kata sultan bawalah jemu pakat bana sultan bawalah jubayo. Dalam adat ambo menanti sultan. Sultan Sati, Iya lagi sama-sama. aku beli benar ke Sultan. Rancak Ustaz. Aiman Sultan. Lagi. Andok di nancako di Sultan kato tak entah di ambo bau bana wayo jalan bemulah kadapan minyak dengan memak menjapuikan ke buah wari pinta di silang banam pokok karajo banam pangka. Tu bana. Baadi nan kini katolah wayo jalan lah bemulah kadapan minyak dengan memak lah dapek ke buah warinya Sultan. Tunjuk Ustaz. Apalah nan ke buah warinya karena ado bana nan teragak suatu paham nan takiro Allah upua bana dikatangahkan. Artinya bana pinta buliah kandak balaku bana kembali pakai Sultan. Lah sampai di Ustaz. Sakrolah Sultan. Ai mas Ustaz. Ya lay. Adok di hari nan caku di ambo kato tanta di sultan bau bayo ke hadapan niniak nan mama untuk menjapuikan ke buah barinyo. Yolah. Sekarang katolah bayo jalanlah bamulah ke hadapan niniak nan mama rupanya dapik ke buah barinyo. Yo. Banan menjadi ke buah barinyo di niniak mama selingkar duduk bana sampai pasau kuah. Yolah. Artinya bana pinta buliah kandak balaku ke itu bana dustana. Bana Sultan. Karena ayah baulu bamuaro diantai kan antara bi Ustaz. Rancak Sultan pada tinggal gitu.